Sandra Björk Helgadóttir, fyrsti keppandi í Model Fitness. Og önnur á svið er Fjóla Björk Gunnlaugsdóttir. Og þriðja á svið er Rebecca Yvonne Rogers. Og nummer fjögur, Þórdís Skaftadóttir. Númer 5, Einhildur Ír Gunnarsdóttir. Númer 6, Hrund Sigurðardóttir. Númer 7, Kolbrún Björk Jónsdóttir. Og númer 8, Kristín Egilsdóttir. Og númer 9, Steinunn Tinna Hafliðadóttir. Númer 10, Unnur Kristín Óladóttir. Og númer 11, Sif Sveinsdóttir. Sá munurinn á Model Fitness og Fitness að öðru leið til að það er ekki krafist sama skurðar eins og er í Fitness. En það er eiga líka vel út eins og það er að gera þessar eftir við hérna. Má ég heyra það? Þeir eru fagnir þeim hérna. Þessum við eftir hérna. Læsileg, hérna er hér. Og hægir við nú. Og hægir við nú. Þá er hægir við nú. Og hægir við nú.
og snúa fram. Og hægri snú. Og hægri snú. Hægri snú. Og snúa fram. Og hægri snú. Og hægri snú. Og hægri snú. Og snúa beint fram. Og ég kem til með að lesa keppendalista, sex efstu og í sjötta sæti er Fjóla Björk Gunnlaugsdóttir. Í fimmta sæti er Sandra Björg Helgadóttir. Í fjórða sæti er Hrund Sigurðardóttir. Í þriðja sæti á þessu bikarmóti í Modern Fitness 2008, Sif Sveinsdóttir. Í öðru sæti er, eftir mjög jafna og harða keppni, sem ég sagði hérna áðan, Unnur Kristín Ólafsdóttir. Og sem fyrir er að Annabella sem afhendir velurinn. Og þá eigum við einungis eftir að tilnefna bikarmeistarann í Modern Fitness kvenna árið 2008. Og hann heitir, við verðum tillögur út þennan sal. Rebekka Ívar Rokki! Sveinsdóttir. Meistarinn heitir Rebekka Ívar.